Ih hnoi nor, kungx là buổi cuối năm orqc. Aav lauh taux nor, ziouc mbuo bieqc siang-hnyangx orqc. Và khi mbuo bieqc siang-hnyangx, yie buatc maaih diuh mbuo dauh dauh haaix dauh oix se fuqv orqc, zeiz nyei mienh muoz-doic. Khi mbuo buangh nor mbuo haih gorngv, Ziouv ceix fuqv bun meih, Ziouv ceix fuqv bun yie, bun mienh muoz-doic. Nên mbuo ganh hiuv nor fuqv laaix hnangv nor orqc. Nên hnangv naaic ih hnoi yie oix gorngv taux nor Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv yiem Tin-Hungh daaih hnangv nor orqc, bun mbuo hiuv, bun mbuo tov fuqv se fuqv duih yiem Ziouv daaih. Vậy, ih hnoi câu hỏi đặt ra, mbuo yietc laanh mienh duqv fuqv hnangv haaix nor? Có lẽ là maaih deix mienh yiem ga'nyiec, maaih deix mienh gorngv duqv fuqv nor se lorz duqv nyaanh camv orqc. Maaih deix gorngv, có thể maaih deix mienh gorngv maaih vị trí hlang yiem xã hội orqc, maaih ảnh hưởng, thậm chí là maaih deix mienh nổi tiếng orqc, ninh mbuo gorngv naaic lorz duqv fuqv, nhưng mv zeiz orqc. Nhưng chưa chắc. Maaih nyaanh, maaih chức vụ, thậm chí là đạt duqv camv nyungc thành tựu, mv chưa chắc zeiz yiem Tin-Hungh nyei fuqv daaih orqc. Bởi maaih deix doanh nhân maaih nyaanh camv, maaih deix mienh rất henv maaih quyền lực, nhưng ninh mbuo nyei seix zaangc ziouc bất hạnh. Mbuo mv buatc ninh mbuo maaih fuqv orqc. Yiem đảng maaih nor buổi nhóm doanh nhân, maaih dauh bản yie mv gorngv mbuox, ninh zoux chủ yiem nor tòa nhà orqc. Ninh butv zoih orqc. Dauh baeqv butv zoih. Yiem khu naaiv mv maaih dauh butv zoih. Yie hingv duqv yie naaiv maaih deix mienh tỷ phú bingx hmien maiv doic yie hiuv mv maaih dauh butv zoih ndongc laaix. Mà ninh gorngv mingh gorngv daaih ninh kết luận mv deix jauv. Mv maaih Ziouv chỉ có daic hnangv. Mv maaih Ziouv chỉ có daic hnangv orqc. Bởi vì Ziouv baeqv, mv dauh baeqv ninh gorngv ninh maaih dauh bản mà từng zoux hlo orqc. Mv dauh baeqv ninh gorngv ninh maaih dauh bản từng doanh nhân, maaih dauh bản zoux doanh nhân maaih nyaanh camv. Ninh oix haaix nyungc yaac duqv wuov nyungc. Thậm chí là maaih camv dauh auv, maaih camv dauh sieqv oix orqc. Mv baac kết cục ninh cuộc đời là trong sự bất hạnh orqc. Thậm chí là khi ninh daic naaiv, đơn độc độc làn, mv maaih deix yiem ga'hlen orqc. Nên hnangv naaic, maaih quyền lực ndongc haaix, maaih nyaanh camv ndongc haaix, chưa chắc là se Tin-Hungh nyei fuqv orqc. Yie có thể liệt kê camv nor gouv, ngay cả yiem mbuo nyei seix zaangc, yiem mbuo đất nước Việt Nam mbuo mangc buatc, yie mv oix liệt kê liuz động chạm taux mbuo mienh muoz-doic. Nhưng yie có thể kể là khi yie mbuo ziangh yiem Moscow, yie từng chứng kiến maaih dauh mienh, hồi yie mbuo ngam mingh sienx Ziouv, yie mbuo ngam jiex maaih deix gần như wuov dauh mienh maaih butv zoih nhất nhì yiem wuov Moscow, wuov dauh mienh nhờ ninh hnyouv mv benx orqc, ninh butv zoih kết cục laanh mienh là ninh nyei seix zaangc thực sự là thậm chí là zuqc tai daic, mất tất cả nyungc-nyungc, mv buatc maaih ninh ndie tam hơi yie haiz. Dongh Ziouv, ei Ziouv gorngv nyei waac, mbuo mv dungx guen geux wuov dauh mienh zoux, ninh faaux rất henv, mv baac ninh ziouc faaux mingh rất siepv. Ninh cuotv doix diuh ndiangx nor, mv baac mbuo mangc buatc ninh orqc, mv baac mienh mingh daaih daaih, thậm chí là ninh nyei nzungh mv maaih mingh. Maaih deix mienh da'nyeic yie mv gorngv mbuox orqc, cũng là từng, ninh zoux đại lý vé orqc, hàng không yiem tại Moscow orqc, cũng là yietc laanh mienh zoux butv zoih nhất nhì yiem Moscow. Mv dauh yie có thể mường tin rất chính xác bởi zuqc ninh nyei bản thân sienx Ziouv ih zanc se mục sư orqc. Và sau đó ninh maaih dauh phục vụ yiem nor biauv ziouc sienx Ziouv yiem lại hội thánh. Nhưng ninh mbuo gorngv ninh butv zoih weic haaix nyungc? Ninh nzuonx Việt Nam là ninh thờ haaix nor dorngx yiem ndau Hồ Tây, thậm chí yietc dauh thần là hiện xuất bun ninh, chỉ bun ninh cách zoux butv zoih. Ninh cuotv Moscow ninh ziouc trở nên butv zoih orqc. Ninh duqv yietc nor, nhưng ninh đối xử kêu zoux ninh biauv naaic hnangv nor rất là tổ orqc. Đôi khi bên ngoài yiem ga'nyiec từ Việt Nam sang rất là hào phóng orqc. Nhưng mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Chỉ một thời gian sau orqc, ninh nyei biauv nyuoz laaix ziouc mất liuz orqc. Thậm chí hitv naaiv mv maaih dauh mường duqv haiz ninh nyei mbuox yie haiz orqc. Nên chính hnangv naaic, maaih nyaanh camv, maaih quyền lực ndongc haaix hlo, chưa chắc là se yiem Tin-Hungh daaih orqc. Nên hnangv naaic, butv zoih, maaih danh, la'angx mv gorngv duqv haaix dauh duqv fuqv mv duqv orqc. Nyei hnoi mbuo ngam gorngv, mbuo ngam haiz yietc dauh dorc gorngv zungv hnangv naaiv orqc. Yietc dauh ca sĩ orqc. Yie mv jangx mbuo, chắc meih mbuo đoàn duqv orqc. Kuv gorngv khi mv gaengh gan Ziouv là kết ước kêu Satan. Satan có thể bun mbuo mienh nổi tiếng orqc. Yie se gorngv là haaix nyungc? Satan là ninh có thể bun baamh mienh mbuo nổi tiếng duqv orqc. Maaih deix mienh maaic linh hồn bun Satan duqv nổi tiếng orqc, để duqv maaih danh maaih quyền lực yiem naaiv baamh gen. Satan ninh có thể bun baamh mienh nyaanh zinh. Nên hnangv naaic, ninh hiện cuotv cám dỗ Ziouv Yesu. Và nếu meih gueic njiec baaix yie nor, yie bun nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen nyei jauv nyaanh zinh nyungc-nyungc. Wuov norm ziangh hoc ninh bun Ziouv Yesu buatc nyungc-nyungc oc, nyaanh zinh danh vọng yiem naaiv lungh ndiev, và ninh gorngv, Ziouv, chỉ cần meih baaix yie, yie bun liuz meih. Nên hnangv naaic Saadaan ninh có thể bun baamh mienh nyaanh, ninh có thể bun baamh mienh danh tiếng oc. Nhưng kết cục là nó, ninh cướp haaix nyungc, mbuo longc nyaanh maaiz mv duqv nyei buonc. Mienh muoz-doic có thể jangx, mienh có thể bun mbuo baamh mienh maaih danh maaih nyaanh maiv? Yie yiem yietc norm địa danh, trước khi yiem nyei biauv yiem yietc norm địa danh, yiem laaic lu gouv kungx camv oc. Xin tov zuiz hnoi gorngv hơi thẳng oc. Đầu năm maaih camv dauh cie nzueic daaih kungx oc. Và cuối năm ziouc maaih cie nzueic daaih laengz zingh, có thể lu duqv haaix nyungc oc. Nên mbuo nungx gorngv deix mienh mv maaih tác dụng nor, maaih tác dụng oc. Nhưng yie se gorngv, Saadaan có thể bun baamh mienh nyaanh zinh, bun baamh mienh danh tiếng, bun baamh mienh butv zoih yiem naaiv lungh ndiev, mv baac ninh cướp dongh haaix nyungc nyaanh maaiz mv duqv nyei buonc. Cũng giống yiem Yo^han Sou 10 zaang 10 yiemc, Ziouv Yesu phân định cuotv Ziouv daaih zoux haaix nyungc, và Saadaan daaih zoux haaix nyungc. Và yiem Yo^han Sou Tin Lành zaang câu 10, ninh fiev naaiv, zoux zaqc nyei mienh aqv, Saadaan laaix se zoux zaqc, ninh daaih kungx cướp daaih mienh hủy diệt oc. Yie se Ziouv Yesu, yie daaih dorh ziangh maengc daaih bun, ziangh maengc daaih bun mbuo baamh mienh. Nên Saadaan có thể bun baamh mienh nyaanh zinh, haaix nyungc vinh hoa, có thể ninh cướp mbuo nyei yietc liuz nyei maengc, ninh cướp mbuo nyei bình an oc, ninh cướp mbuo nyei sienx Ziouv nyei mienh, haaix nyungc nyaanh maaiz mv duqv nyei buonc. Nên yie se gorngv hnangv naaiv, yie mingh diuh mbiauz nor, mv bao giờ lu bun yietc norm lueiz hmatv jieqv njiec, mv bun maaih dauh mbiauz hungh diuh duqv oc. Lu mbuo mangc môi oc, lu mbuo mangc jienv môi, lu rắc bun ninh ndaang oc, faang laaix siqv haaix dauh mbiauz nyanc ndopv bieqc ziouc tiêu đời oc. Nên mienh muoz-doic aac, Ziouv daaih mv zeiz nzuqc mbuo hnangv naaic. Đôi khi mbuo gan Ziouv, đoạn đầu maaih deix buangh zuqc kouv naanc oc, maaih deix doix mbuo nyei mienh muoz-doic gorngv zingx là kết cục naaiv nor, duqv Ziouv nyei zien hnamv oc, duqv Ziouv nyei fuqv oc. Đôi khi maaih deix jauv jangv rất tuyệt vời bun mbuo mingh, mv baac mbuo cẩn thận đằng sau laaix maaih nyungc oc. Jiez doix, ninh doix casino oc, bật đèn nhấp nháy cie nzueic oc, nhưng gu'nyuoz là có thể tải nyei jauv yiem gu'nyuoz. Hnangv naaic, mbuo zoux butv zoih nor, mbuo là rất cần thiết, haaix dauh se oix maaih nhu cầu, nhưng mbuo oix zoux butv zoih cách ei Ziouv Tin-Hungh nyei, để duqv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Ziouv có thể bun mbuo duqv danh, cũng có thể thành danh, zoux bun mbuo thành danh ei Ziouv, mv zeiz ei mbuo seix zaangc, ei Saadaan nyei eix oc. Beic ninh zoux bun mbuo dorh mbuo mingh, dorh mbuo faaux mv baac ninh cướp mbuo nyei linh hồn oc. Vậy naaiv nor se fuqv, zien Ziouv nyei fuqv. Yiem Châm Ngôn đoạn 10 câu 22 naaiv ninh gorngv oc. Mbuo mangc yiem Cong-Mengh Waac oc, yiem mbuo Mienh nyei Ging-Sou yiem Cong-Mengh Waac 10 zaang 22 wuov yiemc. Ziouv nyei fuqv ceix bun mienh butv zoih. Ninh yaac maiv jaa youh nzauh. Nên mv kang Cong-Mengh Waac Ging-Sou gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei zien fuqv oc. Đúng là ninh zoux bun mbuo butv zoih. Ninh mv gorngv gorngv mbuo ziangh doic mbuo mv maaih, mbuo mv sienx nor fuqv oc. Aamen, mienh muoz-doic. Nên Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv là za'gengh zoux bun mbuo butv zoih. Mv baac baeqc nor bản dịch naaiv ninh gorngv nor fuqv naaic, ninh mv thêm nzauh kouv daaih bun mbuo oc. Nên là se yietc norm zien fuqv yiem Tin-Hungh daaih, ninh mv zeiz bun mbuo nyaanh zinh hnangv. Ninh aengx dorh camv nor njien-youh daaih bun mbuo, để mv bun mbuo nzauh kouv yiem laaix. Ngay cả mbuo muangx nor zien fuqv mbuo oix maiv? Haaix dauh oix fuqv sung buoz faaux oc. Ví dụ yiem Thi Thiên 127 câu 1 taux câu 3 ninh gorngv hnangv naaiv oc. Ninh ziouc maaih đoạn Ging-Sou gorngv naaiv, mbuo maaih có thể maaih camv dauh hiuv naaiv. Mbuo dựa bieqc joux Ging-Sou naaiv, mbuo mangc oc, yiem Singx Nzung Sou oc. Se gorngv maiv zeiz Ziouv zoux biauv, zoux biauv nyei mienh baeqc bieqc ndongc haaix qaqv. Se gorngv maiv zeiz Ziouv zuov zingh, zuov zingh nyei mienh maiv m'njormh mv baac maiv lamh longc. Lungh ndorm jiez sin nziouv, lungh muonz zanc bueix hmuangx laauh, cuotv qaqv zoux kouv weic yungz maengc. Naaiv se maiv lamh longc, weic zuqc Ziouv bun ninh hnamv nyei mienh bueix duqv njormh. Naaiv se gorngv taux Tin-Hungh nyei zien fuqv oc, mienh muoz-doic. Naaiv se Ziouv zoux biauv, ceix fuqv bun mbuo baengh orn yiem. Có thể mbuo baamh mienh, có thể mbuo mv sienx gorngv mbuo mv duqv hạnh phúc orqc. Rồi sau đó, Ziouv nyei fuqv là ninh liên quan taux haaix nyungc? Ninh liên quan taux duqv baengh orn orqc. Yiem yietc norm thành, yiem yietc norm đất nước, có thể maaih camv mienh gaeng orqc, maaih quân đội camv henv, mv baac luôn luôn gamh nziex. Vậy cho nên Ziouv nyei fuqv ninh dorh bình an daaih bun mbuo. Rồi sau đó tác giả ninh fiev naaiv orqc, maaih deix mienh zuov jienv mv njormh orqc, guix sin nziouv, nyanc ga'naaiv kouv, nyanc yaac mv duqv baengh orn, mv duqv kuv orqc, zeiz nyei fuqv nyei fai? Mv zeiz orqc. Rồi sau đó Ziouv gorngv nor, Ziouv ban bun, ninh ban bun mienh bueix njormh, njormh longx orqc, giấc ngủ quan trọng maiv? Quan trọng orqc. Là se yietc norm fuqv orqc. Sau đó Ziouv nyei fuqv ziouc gorngv yietc norm khía cạnh, là se con cái là se mbuo nyei phần thưởng, Ziouv nyei phần thưởng orqc. Nên hnangv naaic yie se gorngv là mbuo thức khuya dậy sớm orqc, mbuo nyei seix zaangc nzauh kouv, mbuo nyei linh hồn mv baengh orn, mbuo nyei biauv nyuoz hạnh phúc, gia đình mv bình an orqc. Yie se gorngv, dù mbuo maaih ziex nyaanh, maaih ndui nyaanh mv guon, mbuo laanh mienh mv duqv fuqv orqc. Cũng là se yietc norm gouv yiem Nga, ninh yiem, ninh khá nổi tiếng, ninh yiem Nga, ninh mbuo nyaanh camv orqc. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Dauh ong là ninh butv baengc đường ruột fai dạ dày orqc. Ninh kungx nyanc duqv zaaux hnangv. Yie naaiv haaix dauh dongh mingh Nga maiv nyei fai? Nên yie naaiv yietc ndui nyaanh, kungx nyanc zaaux hnangv. Mienh muoz-doic zoux mv duqv nyungc orqc. Kungx nyanc hopv duqv zuoqc torngv hnangv orqc. Mv zeiz dingh yie njiec laic orqc. Ninh auv, ninh mv oix yiem trong sự căng thẳng. Ninh ga'nziex haaix dauh giận ninh nqox orqc. Hnoi-hnoi ninh gux mingh mỹ viện zoux zueiz zoux naaiv zoux wuov orqc. Theo dõi nqox các kiểu orqc. Yietc dauh auv maaih dauh nqox hnangv naaic, ninh xác định ninh hạnh phúc nyei fai? Mv hề orqc, mặc dù rất nyaanh camv. Sau đó hnangv nor ninh nyei gu'nguaaz nor, mingh doqc sou, ziouc vẫn maaih ziex dauh vệ sĩ bảo vệ hov hô. Mingh haaix gux souv jienv ga'hlen mingh orqc, ga'nziex haaix dauh guaih bắt cóc orqc, ninh mbuo dongz nyaanh orqc. Mienh muoz-doic, deix ninh mbuo nyei gu'nguaaz laaix oix njien-youh nyei fai? Zingh hnangv naaic, nyaanh camv, chưa chắc duqv baengh orn, chưa chắc duqv fuqv, mặc dù nyaanh rất cần, nyaanh chưa chắc là fuqv. Nên hnangv naaic, mbuo nungv dungx coi nyaanh zinh là se tất cả mbuo seix zaangc orqc. Mbuo nungv zorqv nyaanh daaih zoux da'yietv orqc. Mbuo oix zuqc zorqv Ziouv daaih zoux da'yietv, Ziouv ceix fuqv, phước lành bun mbuo. Aamen, mienh muoz-doic. Yietc norm gouv da'nyeic laanh ziouc yietc norm zumh rất nổi tiếng yiem Laaix Nga orqc. Naaiv chắc se haaix dauh mingh Nga lorqc, yiem container yiem Laaix lorqc hiuv orqc. Dauh mienh naaic thậm chí duqv gorngv taux Ziouv. Ih zanc maaih dauh zoux ban quản trị yiem Laaix, ih zanc zoux mục sư yiem hội thánh yiem Laaix orqc. Tov Ziouv zorc longx bun ninh. Rất tiếc dauh mienh daaux nzuonx zong Ziouv orqc. Thậm chí là maaih deix mienh muoz-doic sienx Ziouv yiem nor dorngx nor, dauh ong naaic động taux Tin-Hungh nor, Tin-Hungh nyei con cái nor ziouc mv zeiz nduov orqc. Kết cục dauh mienh cuối đời hnangv nor, yiem jienv nzauh kouv biaux bieqc Việt Nam liuz biaux mv koi orqc. Nor khi biaux cuotv wuov bung nor ziouc zuqc buonv daic orqc. Nên mienh muoz-doic mbuo tưởng tượng gorngv deix mienh taux yietc gueix ninh mbuo nyei seix zaangc nor, ninh mbuo duqv ám ảnh, ninh mbuo zuqc kouv orqc. Nor kết cục daic yiem đau đớn hnangv nor orqc. Nên hnangv naaic, yietc norm bài học naaic, laaix se yietc diuh bun mbuo hiuv duqv fuqv zien, mv zeiz hàm ý, mv zeiz gorngv maaih hàm ý maaih nyaanh camv duqv fuqv naaiv. Nên fuqv zien naaiv Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh daaih aqv, ninh dorh baengh orn daaih bun mbuo. Ninh dorh thỏa nguyện, njien-youh daaih bun mbuo. Ninh dorh cung ứng trong đó có cả maaih nyaanh zinh vật chất orqc. Ninh dorh yietc norm kết cục daaih bun mbuo, yietc norm mbuo nyei kết cục cuối đời là đặc biệt hnangv nor, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh ziouc duqv fuqv. Nên hnangv naaic, yiem Singx Nzung Sou 37 wuov zaang, mbuo zuqc quan sát wuov daan mienh, longx mienh, mangc gaax ninh yietc laanh mienh ngay thẳng là hnangv nor, cuối cùng haaix dauh hiếu hòa là ziouc duqv fuqv orqc. Nên Ziouv gorngv mbuox mbuo, kết cục yietc dauh haaix dauh mienh longx, haaix dauh mienh duqv fuqv aqv, chắc chắn duqv fuqv orqc. Là thực sự là hnangv nor, là se duqv fuqv orqc. Nên hnangv naaic, Ziouv nyei waac luôn luôn nhắc nhở mbuo seix zaangc, cuối cùng yietc laanh haaix dauh mienh công bình trọn vẹn nor hnangv nor. Thậm chí là sư tử tơ taux vẫn ga'nziex orqc, nor haaix dauh ga'nziex Ziouv wuov dauh ziouc mv bun zuqc haaix nyungc. Tác giả Hê-bơ-rơ ninh gorngv naaiv, Ninh mangc buatc dongh wuov deix dẫn dắt sienx fim truyền đạo hnangv mbuo mienh, mbuo nyei kết cục là hnangv nor. Và khi Ziouv gorngv, deix cuối cùng mienh duqv fuqv zeiz nyei, mienh muoz-doic. Taux cuối đời, deix mienh giặt dẻo tan, gia đình tan nát bất hạnh nor hnangv nor. Mv maaih nyungc sienx fim yie laaic orqc, zeiz nyei, mienh muoz-doic. Nên hnangv naaic, suốt hành trình Ziouv gorngv taux deix jauv kết cục cuối cùng yietc dauh mienh, gorngv taux yietc dauh jiex gaengh gu'nguaaz orqc. Vậy mbuo đặt norm câu hỏi nor, zoux naaiv haaix nor mbuo có thể duqv Ziouv nyei fuqv? Thực ra thì khi mbuo gorngv taux Ziouv nyei zien fuqv nor, yie gorngv taux Ziouv nyei waac dongh Ndaawitv fiev wuov orqc. Taux ninh nyei cuối đời, seix zaangc ninh nyei cuối naaic, doix ninh zaang zoux hnangv nor bun Sa^laa^môn orqc. Mbuo hiuv orqc, yietc dauh haaix dauh aav lauh daic nor, di chúc fai haaix nyungc, haaix nyungc gorngv waac cuối cùng là quan trọng nhất orqc. Ih zanc mienh nor, maaih di chúc nor, daaih maaih ziex ndunh ndau naaic bun yie naaiv, bun gu'nguaaz naaiv, maaih nyungc cực kỳ quan trọng. Liuz mbuo ziouc gorngv lời trăn trối orqc. Ndaawitv nor, trước khi ninh tự gián nor lungh ndiev ninh daic nor, ninh ziouc gorngv kết bun Sa^laa^môn orqc, ninh gorngv cuối nyei waac orqc. Và Ndaawitv trăn trối hnangv nor, dangh mbuo se doqc taux orqc. Khi mbuo hiuv Ndaawitv trăn trối haaix nyungc, dựa yiem ninh nyei zien kinh nghiệm, yiem ninh nyei đời sống orqc. Ninh trăn trối gorngv kiểu Sa^laa^môn hnangv nor. Yiem sou các, oix zuqc giữ Ziouv Tin-Hungh Yê-hô-va nyei waac. Meih gan jienv giữ Ziouv nyei luật lệ, Ziouv nyei mệnh lệnh, njaaux Ziouv nyei njaaux, yiem ziepv yiem Ziouv nyei, Mose nyei luật pháp orqc, bun meih thành công nyungc-nyungc meih zoux nyei jauv orqc. Nên Ndaawitv hnangv nor, ninh gorngv diuh trăn trối, ninh gorngv cuối cùng nyei waac oix zuqc hnamv meih gan Ziouv nyei waac orqc. Ndaawitv trăn trối gorngv diuh jauv nor, dựa trên chính ninh nyei kinh nghiệm orqc. Ndaawitv xuất thân là se yietc dauh mienh mangc ba'gi yungh hnangv, nduqc dauh gu'nguaaz. Se gorngv mbuo mangc bình thường nor mv maaih tương lai orqc. Nhưng dauh gu'nguaaz ninh rất là hnamv Ziouv. Mbuo hiuv Ndaawitv naaic ninh ceng Ziouv là ninh lorz Ziouv naaic hnangv nor. Nên hnangv naaic, Ziouv gorngv, meih lorz buatc Ndaawitv yiem đồng cỏ orqc, yiem gemh, maaih laanh mienh có thể vừa zoux mienh vừa zoux. Ziouv mangc buatc ninh nyei hnyouv hnamv Ziouv, ninh ziouc muangx Ziouv nyei ý chỉ orqc, muangx Ziouv nyei waac. Nhờ laaic Ziouv ceix fuqv bun ninh. Ziouv heuc ninh yiem đồng cỏ dời ninh faaux zoux hungh. Ziouv ban fuqv bun ninh, ninh nyei dòng dõi orqc. Rồi nyungc-nyungc ninh maaih nyei là se từ Ziouv ceix fuqv bun ninh. Thậm chí là Ndaawitv nyei hnamv kiểu Ziouv Tin-Hungh naaic hnangv nor, rất hô orqc. Đôi khi là ninh dorngc zuiz, chính nor hnamv vẫn có thể vụt ninh henv faaux bun ninh daaux nzuonx gan Ziouv Tin-Hungh orqc. Nên ih zanc Ziouv Yesu, Ndaawitv ninh trăn trối gorngv cuối cùng mbuox Sa^laa^môn hnangv nor, có thể dorn aac, meih có thể ziangh ei die nor, meih zuqc hnamv Ziouv, meih zuqc muangx Ziouv nyei waac, gan Ziouv nyei jauv mingh, và chắc chắn Ziouv Tin-Hungh ziouc ceix fuqv bun meih, ban ceix fuqv bun meih nyungc-nyungc meih nyei buoz zoux, nyungc-nyungc nor dorngx meih mingh taux, meih zoux haaix nyungc ziouc duqv thành công, meih ziouc duqv Ziouv Tin-Hungh nyei zien fuqv orqc. Và Ndaawitv trăn trối ninh gorngv diuh jauv nor, cũng là yietc diuh jauv, và ninh mangc buatc kết cục yietc dauh vua mingh ndaangc ninh là se dongh vua Saulo, wuov dauh hungh, Saulo hungh wuov orqc. Nên se gorngv mbuo hnamv taux Saulo hungh aqv, là se ih nor gouv là rất là hnyouv mun orqc. Yietc dauh hungh aqv, duqv Ziouv Tin-Hungh lựa chọn orqc. Ziouv Tin-Hungh dời ninh faaux zoux hungh. Và khi Ziouv zorqv bun ninh zoux hungh aqv, có thể ninh se yietc dauh hnyouv đúng đắn orqc, yietc dauh nyei hnyouv khiêm nhường yiem Ziouv nza'hmien, chính Ziouv dời Saulo faaux bun ninh zoux hungh yiem I^saa^laa^en orqc. Nhưng rất tiếc orqc, khi ninh faaux zoux hungh liuz aqv, ninh nyei hnyouv bắt đầu phai nhạt kiểu Ziouv orqc. Thậm chí Saulo nzuonx nqaang aqv, ninh yêu ninh nyei địa vị cao hơn là hnamv Ziouv orqc. Mienh muoz-doic cứ để ý mangc gaax. Saulo ninh hnamv nor danh vọng là cao hơn hnamv Ziouv orqc. Ninh sẵn sàng ninh mv muangx Ziouv nyei waac, sẵn sàng ninh ei dân sự. Và ninh nghĩ là deix là se củng cố ninh nyei ngôi vị orqc, ninh bất chấp Ziouv nyei waac. Mienh muoz-doic hiuv maiv kết cục? Saulo ziouc benx yietc dauh mienh mv duqv fuqv orqc. Và nếu se gorngv mbuo mangc bieqc Saulo nyei seix zaangc aqv, mặc dù yietc dauh vua henv ndongc naaic, ninh maaih quyền lực ndongc naaic, nhưng cuối đời là ninh nor ám ảnh orqc. Ninh mv maaih njien-youh orqc, nzauh kouv orqc, thậm chí ninh maaih lúc là ninh aengx, và kết cục ninh daic yiem nhục nhã nyei dorngx orqc, mun nyei dorngx orqc. Se gorngv mbuo doqc buatc đời sống vua Saulo ninh hnangv nor, wuov laanh mienh khởi đầu laaix longx laaix, cuối cùng ninh mất phúc orqc. Ninh zuqc nzuonx saac, ninh mv zeiz dingh yiem laaix orqc, mienh muoz-doic. Weic zuqc Ziouv nyei fuqv laaix bao giờ ninh vẫn gần taux mbuo nyei sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo hiuv Saulo nyei fun nyei fai? Camv dauh zuqc daaih daic orqc. Maaih deix zuqc mun, nzauh kouv. Maaih deix rất là hnyouv mun. Maaih dauh dorn mbuo heuc Yonathan orqc, laaix se Ndaawitv nyei bạn orqc. Jiex dauh dorn hnamv Ziouv orqc, kết cục là vẫn daic, dongh mborqv zaang orqc. Weic ninh nyei die orqc, weic zuqc ninh nyei ga'naaiv gox. Mbuo nyei ga'naaiv gox có thể zoux haaix nyungc bun mbuo nyei guaax, có thể là ban phúc, có thể mbuo dorh họa daaih bun mbuo biangh nqaaix orqc. Rồi sau đó tiếp theo mbuo hiuv hnangv nor, vương quốc ziouc zuqc mất orqc. Dauh ong laaix ninh zueiz Ziouv orqc. Và ninh giữ ninh, để giữ ninh vương quốc, thực sự là ninh zuqc mất ninh nyei vương quốc. Cho nên hỡi mienh muoz-doic, Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv yiem Tin-Hungh daaih. Ngay cả nyaanh zinh daaih yiem Ziouv daaih, yiem Ziouv zien, mbuo nyei danh tiếng, thành tựu zien yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo mv bao giờ maaih laaix ziouc mbuo xoay lưng nzuonx Ziouv orqc. Aamen, mienh muoz-doic. Yie rất là tiếc, yie chứng kiến camv dauh sienx Ziouv nyei mienh hnangv naaic. Khi daaih Ziouv nor rất hnamv Ziouv, mv maaih nyungc orqc. Nhưng Ziouv ceix fuqv bun gong, zoux công việc liuz, maaic công việc liuz, la'kuqv Ziouv orqc. Maaih nyei fai? Maaih orqc. Maaih deix mv maaih nyungc orqc. Khi Ziouv ceix fuqv bun, khi gan nor fuqv ziouc guangc wuov nor, wuov dauh ceix fuqv orqc. Deix mienh là hungh doix Saulo nor orqc. Kết cục là mv maaih longx orqc. Nên tov Ziouv borng mbuo, bun mbuo luôn luôn hnamv Ziouv orqc, muangx Ziouv nyei waac. Rồi Ndaawitv ninh ziouc naaiv nor, ninh gorngv chăn trôi, và Ndaawitv ninh chiêm nghiệm ziangh doic seix zaangc orqc. Yiem Thi Thiên 37 câu 25 ninh gorngv naaiv orqc, là se ndaangc wuov hingh, khi yie gengh zoux lunx, ih zanc yie gox aqv. Nhưng yie mv buatc haaix dauh công chính zuqc guangc, fai haaix dauh nyei dòng dõi mingh tov nyanc orqc. Ndaawitv ninh kinh nghiệm duqv ninh nyei seix zaangc orqc, ninh gorngv fih ndaangc yie lunx, ih zanc yie gox, nhưng yie mv bao giờ buatc haaix dauh công bình Ziouv Tin-Hungh guangc ninh orqc. Nhưng kết cục fai zuqc bất hạnh orqc, fai dauh mienh nyei dòng dõi naaic mv bao giờ mingh tov nyanc orqc. Nên rõ ràng Ziouv Tin-Hungh nyei zien fuqv laaix bao giờ ninh kungx gắn yietc norm kết cục mbuo nyei seix zaangc orqc, gắn taux mbuo nyei gu'nguaaz orqc, gu'nguaaz fun orqc, jiex doix cuộc đua orqc, yietc norm khởi đầu là rất longx, nhưng thực sự là nó cuối cùng là cuộc đua là nó haaix dauh taux đích orqc. Quan trọng là nó kết cục ih laanh mienh hnangv nor. Jiex doix Apc^laa^ham laaix se yietc dauh mienh kết cục ninh duqv thỏa nguyện, duqv nyungc-nyungc orqc. Laaix se yietc dauh duqv mienh duqv fuqv orqc. Và laengz zingh Ziouv là khi Sa^laa^mon faaux ngôi aqv, ninh tov Ziouv, ninh tov dongh haaix nyungc ninh nyei die oix mong đợi ninh nyei dorn orqc. Ninh mv tov haaix nyungc bun ninh ziangh ndaauv fai haaix nyungc butv zoih. Thực sự ninh nyei hnyouv hnamv Ziouv, nên ninh oix maaih Ziouv nyei guai, dorh dân sự gan Ziouv mingh, ninh oix zoux nzueic Ziouv nyei hnyouv. Nhưng rất là đáng tiếc orqc, mbuo buatc Sa^laa^mon ninh nyei cuộc đời ziouc mv duqv hnangv naaic. Nên đúng là hnangv nor, khởi đầu longx rất quan trọng orqc, taux kết thúc longx aengx gauh quan trọng jiex orqc. Mv maaih ba'ziex dauh trung tín mingh taux cuối cùng, nhưng doix Saulo, Sa^laa^mon ziouc tương tự hnangv naaic. Mbuo hiuv cuối đời orqc, ninh ziouc oix thỏa hiệp kiểu dân ngoại xung quanh orqc. Ninh longc rất camv dauh auv dân ngoại, laaix se rõ ràng luật pháp cấm orqc. Và ninh nghĩ hnangv nor, ninh xây dựng yietc norm liên minh hnangv naaic bun ninh butv zoih, bun ninh quyền thế mv maaih dauh xâm chiếm duqv ninh lungh ndiev, bun ninh vương triều vững chắc henv yiem norm thành, thậm chí maaih lúc maaih deix auv dân ngoại laaix nor, bắt đầu hnangv nor, tor ninh mingh thờ thần tượng, chối bỏ Ziouv Tin-Hungh hnangv naaic, ninh nyei kết cục Sa^laa^mon naaic hnangv nor. Mặc dù là maaih camv norm tri thức guai orqc, rất butv zoih, mặc dù rất maaih quyền thế ảnh hưởng, nhưng thực sự ninh nyei hnyouv trống rỗng orqc. Zeiz nyei, mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic duqv doqc sou yiem truyền đạo wuov hiuv orqc, maaih deix yietc doic mienh cảm thấy vô vị hnangv nor. Yietc laanh mienh maaih nyaanh zinh oix zoux haaix nyungc yaac duqv, oix buatc maaih, oix maaih nyungc duqv wuov nyungc, nhưng nó khoảng trống, trống rỗng yiem gu'nyuoz hnyouv, vô nghĩa yiem hnyouv naaic, nzauh kouv naaic, mv maaih dauh zorc duqv. Rồi sau đó ninh nyei hạnh phúc ziouc mv maaih orqc. Và ninh gorngv naaiv, hàng cin dauh auv, mv baac ninh mv lorz duqv ndie dauh auv orqc, mv maaih ndie dauh auv yiem laaix zoux bun ninh hạnh phúc duqv. Và kết cục hnangv nor, mienh muoz-doic hiuv nor. Rồi mbuo hiuv orqc, ninh nyei kết cục orqc, ninh nyei gu'nguaaz là Rô-bô-am orqc. Yietc dauh dorn guai, die guai hnangv naaic, cực kỳ butv zoih oc. Zoux bun yietc norm vương quốc maeqv cuotv, thực sự hnangv nor. Sa^lô^môn cuối đời là hnangv nor ninh mất phúc oc. Nên ninh nyei vương quốc vì cớ David aengx nzunc duqv mv baac ziouc doix ninh lorz zoux mất liuz doix Saulo oc. Saulo ninh guaax, taux lúc ổn định duqv ngôi liuz ninh ziouc daaux nzuonx mv muangx Ziouv nyei waac oc. Nên phúc aqv, ninh yiem geu yietc norm kết cục oc. Mbuo baamh mienh gắn caux mbuo nyei guaax, cho nên camv nor vị vua gắn taux yietc norm vương triều oc. Nên hnangv naaic, mbuo oix zien duqv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv nor, mbuo cần hnamv Ziouv. Vì mbuo hnamv Ziouv, mbuo ziouc tuân thủ Ziouv nyei waac. Naaiv se yietc diuh jauv Mose, ninh hội tụ dân Israel trước khi ninh hnangv nor, ninh từ biệt oc, Ziouv nyei dân tuyển oc. Mbuo hiuv Mose ziouc gorngv tranh chối an di chúc bun dân sự. Mienh muoz-doic hiuv ninh an di chúc daaih gorngv hnangv naaiv, yiem Phục Truyền đoạn 30, 19 wuov yiemc mingh taux 30 yiemc wuov ninh gorngv. Sau đó yie buatc Giô-suê là se yietc dauh lãnh vụ kế tiếp oc. Taux lúc chia tay dân sự naaic ninh ziouc hnangv naaic. Zingh hnangv naaic, mv diuh jauv cực kỳ quan trọng oc. Naaiv se yietc norm nguyên tắc để bun mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh zien fuqv. Và Phục Truyền đoạn 30 câu 19, 20 wuov yiemc ninh gorngv hnangv naaiv: Ih hnoi yie tov Ziouv Tin-Hungh lungh caux ndau zoux zingx yie yiem Ziouv, mienh muoz-doic nyei nza'hmien yie duqv nangh caux daic và nyungc-nyungc. Vậy oix zuqc chọn ziangh jienv nyei Ziouv bun mienh muoz-doic duqv ziangh. Oix zuqc hnamv meih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, muangx ninh nyei waac yaac gắn bó caux ninh, weic zuqc ninh se yietc diuh ziangh maengc nyei jauv. Ninh bun mbuo ziangh ndaauv yiem naaiv ndau. Ziouv Ye-hô-wa ninh ceix fuqv bun mbuo nyei douc fuqv là se Apc^laa^ham, I^sakc yaac Yaakopv. Yietc diuh jauv Mose ziouc doix mbuo fiev di chúc bun ninh nyei dân oc. Oix zuqc hnamv Ziouv. Mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Và mienh muoz-doic hnangv naaic mbuo ziouc duqv ziangh, mbuo ziouc duqv fuqv. Mbuo nyei gu'nguaaz-fun ziouc duqv fuqv. Và mienh muoz-doic ziouc yiem Tin-Hungh nyei ndau, Tin-Hungh ban dòng dõi bun mbuo. Nên hỡi mienh muoz-doic, naaiv se yietc diuh jauv, yietc norm nguyên tắc, yietc norm xuyên thấu, xuyên suốt Kinh Sâu oc. Yie se gorngv dongh nzoi se ninh ziouc nhận cuotv duqv diuh jauv. Kết cục là se gorngv mbuo hnamv Ziouv, guiex mbuo ceng Ziouv nduqc dauh Tin-Hungh nor, khi mbuo muangx Ziouv nyei waac, diuh jauv ziouc zoux bun mbuo duqv fuqv, và mbuo nyei dòng dõi ziouc duqv fuqv leih oc. Yie oix gorngv thêm yietc phút gorngv taux mbuo nyei gu'nguaaz oc, mienh muoz-doic. Đôi khi mbuo gorngv mbuo zoux gong, mbuo lorz nyanc. Đa số mbuo hnamv gorngv mbuo nyei, zeiz nyei mienh muoz-doic. Yie nghĩ là rất dauh camv ga'naaiv gox ziouc hnamv taux gu'nguaaz oc. Thực sự nyei se zaangc naaiv, yie ziangh gaux camv dauh gu'nguaaz, maaih deix gu'nguaaz yie thậm chí yie hnamv taux fun oc. Yie hiuv maaih deix mienh maaiz ndau bun gu'nguaaz, maaiz ndau bun fun oc. Nhưng yie se gorngv mbuo mienh muoz-doic hnangv naaiv, mbuo nyei gu'nguaaz ninh duqv fuqv mv duqv, ninh phụ thuộc rất camv bieqc mbuo nyei seix zaangc caux Ziouv. Nên hnangv naaic, yiem cuotv Ging Sou gorngv, cuotv Ê^lipv^tô Kỳ, Ziouv gorngv, Ziouv nyei lingc gorngv hnangv, đối với haaix dauh waaic nyei mienh, yie ziouc định vì dauh nyei tổ tiên thế hệ là ziangh doic là ninh zuqc baatc oc. Nên ninh mv gorngv dauh gu'nguaaz longx fai waaic, nhưng vì meih nyei tổ phụ dorngc zuiz, meih nyei gu'nguaaz-fun ziouc duqv waac leih oc. Nên yie gorngv doix jaax yie ngam gorngv, doix gorngv doix Yo^naa^tan oc, yietc dauh mienh rất longx oc, rõ ràng waac leih do ninh die oc, ninh nyei mối quan hệ mv longx caux Tin-Hungh. Yie se gorngv yietc dauh mienh thờ thần tượng, dorh rủa xả daaih bun mbuo nyei gu'nguaaz-fun oc. Ninh gorngv yie tov fuqv bun ninh mv baac mbuo dorh huaac bun ninh oc. Nhưng sau đó Ziouv nyei waac kết cục hnangv naaiv, nhưng yie sẽ ban ơn hàng cin nzunc bun haaix dauh dongh hnamv Ziouv và muangx yie nyei lingc. Nên khi mbuo baamh mienh hnamv Ziouv nor, gan Ziouv nyei jauv mingh nor, Ziouv ceix fuqv thậm chí là hàng cin nzunc. Aamen, mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic có sienx Ziouv nyei waac maiv? Nên hnangv naaic, yiem Phục Truyền khi ninh gorngv taux phúc lành kiểu rủa xả ninh gorngv nor, haaix dauh duqv fuqv thậm chí nduqc diuh jauv Ziouv gorngv bông chài thân thể meih ziouc duqv fuqv. Là se gorngv taux con cái oc, gorngv taux mbuo nyei gu'nguaaz oc. Yie mv mangc haaix ndau go, yie mangc yiem mbuo naaiv hội thánh naaiv, yie buatc mbuo maaih ih norm fuqv ka'lengc oc. Thậm chí là maaih deix gia đình ngam sienx Ziouv hnangv, mv baac deix gu'nguaaz đôi khi ninh vẫn kiuv hnangv naaic, ninh vẫn faaux hnangv naaic. Nhưng yie mangc buatc ih norm fuqv yie ka'lengc yie laaic, maaih deix sự bảo an bảo vệ goux jienv ninh yiem deix gu'nguaaz oc. Mặc dù là ninh vẫn kiuv, mặc dù là ninh vẫn mborqv naaiv kiuv naaiv kiuv wuov, mv baac mangc buatc ih norm fuqv, Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv. Aamen, mienh muoz-doic. Đôi khi Maaih deix sienx Ziouv nyei mienh, maaih deix gu'nguaaz sienx Ziouv nyei mienh kungx ziouc giuv. Đôi khi thông thường bao giờ yie mangc yie nor kết cục maaih duqv fuqv. Deix gu'nguaaz naaic mv tiux duqv koi Ziouv oc. Yie hiuv camv dauh mục sư hlo oc. Quá khứ naaic ninh mbuo ngông cuồng giuv naaiv giuv wuov, thậm chí ninh mbuo zoux naaiv zoux wuov. Mv baac yie se gorngv nhờ ninh nyei ga'naaiv gox sienx Ziouv, nhờ ninh nyei ga'naaiv gox tov Ziouv caux Tin-Hungh, deix gu'nguaaz laaix mv tiux koi Ziouv oc. Bây giờ ih hitv naaiv vẫn giuv aqv. Ih hitv maaih cứ thoải mái giuv oc. Nhưng mà lúc mv tiux duqv oc. Cuối cùng là trở nên zoux Ziouv nyei gong. Đôi khi mbuo tov Ziouv bun mbuo nyei gu'nguaaz, mbuo ziouc longc mbuo nyei đức, mbuo ziouc longc mbuo nyei sienx fim. Mbuo mangc buatc ninh nyei kết cục nên camv nyei gorngv, ô, mbuo nyei gu'nguaaz ninh giuv hnangv naaiv giuv wuov. Nhưng yietc hnoi có thể ninh mv haih laaic oc. Mienh muoz-doic oix zuqc sienx Ziouv Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh mienh kouv caux Ziouv. Zeiz nyei mienh muoz-doic, Ziouv laaix se yietc dauh nắm mbuo nyei tương lai. Ziouv định mbuo nyei tương lai. Ziouv hiuv mbuo nyei tương lai ndaangc. Nên se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac, mbuo hnamv Ziouv, mbuo ziangh ei jienv Ziouv mingh, yie se gorngv mbuo nyei gu'nguaaz, mbuo nyei ziouc duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Và yie oix gorngv kết thúc ei yietc norm gouv. Naaiv se yie từng trích cuotv gorngv mbuox, naaiv se yietc norm gouv, yietc norm nghiên cứu maaih zien oc. Để se yietc dauh học giả yiem Hoa Kỳ, yiem Hoa Kỳ oc. Yie doqc yiem ga'ngaaic mạng buatc ninh hnangv nor. Ninh zoux yietc norm nghiên cứu năm 1900. Khi ninh so sánh i dân tộc, thậm chí về sau là ninh ghi thành yietc bức thư oc, là se gia tộc. Yie doqc mv nangc juangc mv baac yie tov doqc oc, là se gia tộc Yukis kêu Edward oc. Và sau 200 hnyangx, ninh nghiên cứu nor gia tộc là ninh buatc kết cục hnangv naaiv. Là nor gia tộc yiem maaih dauh sienx Ziouv aqv, kêu i dauh bạn oc, kêu sienx Ziouv. Khi sau 200 hnyangx aqv, nhân khẩu maaih 1394 người oc. Nhưng yiem laaix maaih 100 vị giáo sư đại học oc. Maaih 14 hiệu trưởng oc, yiem các trường đại học, 70 vị luật sư oc, 30 laanh thẩm phán oc, 60 laanh bác sĩ, 60 nhà văn oc, 300 dauh mục sư, kêu nhà thần học, kêu đủ dauh phó tổng thống oc. Sau 200 hnyangx mbuo buatc thực sự nor dòng dõi duqv fuqv oc. Nhưng nor dòng dõi wuov dauh bản nor vô thần mv sienx Ziouv nor. Sau 200 hnyangx aqv, nhân khẩu maaih 903 người oc. Yiem laaix maaih 310 laanh là se dongh wuov deix lưu manh nyei mienh oc. Rồi 130 người dưới gu'nyuoz tù, từ 13 hnyangx, njiec yiem ga'ndiev 13 hnyangx tù mv dingc oc. Siec laanh phạm tội daaih mienh, 100 dauh yienx diuv, 60 laanh zoux zaqc, 190 kỹ nữ oc, kêu 20 laanh thương nhân, yiem laaix maaih 10 dauh hộ kinh doanh. Nor mbuo buatc yietc norm kết cục hnangv. Nor dòng dõi naaic, ninh kết cục hnangv nor. Nên đôi khi yie suy nghĩ hnangv naaiv, doix hnangv i norm máy bay, chuonc cất cánh yiem sân bay Nội Bài mingh. Và khi ninh ngam cất cánh pháo hnangv nor, hnangv nor máy bay ninh lệch hướng tiv ganh dorn hnangv. Thực sự là tầm khoảng vài chia giây ninh lệch nhau go mbuo vẫn mangc buatc deix i norm máy bay. Nhưng sau khoảng 10 tiếng đồng hồ, một norm máy bay có thể bay thẳng Ấn Độ, một norm máy bay có thể bay thẳng Trung Quốc. Ninh hoàn toàn k'lengc. Nên hnangv naaic, mbuo nyei seix zaangc aqv, khi mbuo quyết định gan Ziouv nyei jauv mingh, gan Ziouv, hnamv Ziouv mingh, đôi khi maaih deix mbuo nyei bạn mv sienx Ziouv hoặc là chống lại diuh jauv nor, đôi khi mbuo quyết định hnangv naaic, quy khoảng thời gian, thậm chí là chia hnyangx, thậm chí 10 hnyangx, cảm giác là ninh mv k'lengc oc, mv k'lengc oc. Đôi khi mbuo zuqc khiêu khích naaiv, meih sienx Ziouv cuối cùng là yie gauh butv zoih meih. Meih sienx Ziouv, yie maaih mv diuc, wuov diuc hơn meih. Nhưng yie se gorngv, naaiv mbuo mangc, sau khoảng 200 hnyangx ninh khác biệt hoàn toàn oc. Naaiv ngay yiem naaiv ndau naaiv yie mv gaengh gorngv, là sau khi mbuo daic mingh oc, yietc laanh mienh se faaux wuov ngaaic, maaih dauh se njiec ga'ndiev. Aamen, mienh muoz-doic. Nên chính hnangv naaic, yie gorngv diuh jauv mbuox mienh muoz-doic, khuyến khích mbuo oc, sienx Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc hnamv taux kết cục mbuo nyei seix zaangc, mbuo hnamv taux mbuo nyei gu'nguaaz, để bun mbuo quyết định mbuo nyei đời sống oc, mbuo se hnamv Ziouv, mbuo se an Ziouv zoux số một yiem mbuo nyei seix zaangc. Yie se muangx gan Ziouv nyei waac, dù trả giá ndongc haaix, nhưng yie se vẫn chọn Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc yie sienx Ziouv chính là nguồn phước zien và chắc chắn haaix dauh muangx Ziouv nyei waac, ziouc mv zuqc hổ thẹn, mv zuqc thất vọng. Nên hnangv naaic ih hnoi, ngày cuối năm yie khuyến khích mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih souv jiez sin tov Ziouv, mbuo ih hnoi quyết định oc. Mbuo gorngv thực sự Ziouv aac, meih se yietc dauh da'yietv zoux nyei seix zaangc, yie se ziangh yiem meih. Meih se yietc norm hnamv yiem nyei tình yêu ban đầu oc. Yie ziouc ei Ziouv nyei waac tov Ziouv borng yie. Dù yie thiệt thòi, dù yie trả giá camv nyungc, yie zuqc chê bai, yie zuqc gorngv camv nyungc, fai yie bất chấp, yie se gan Ziouv mingh. Bởi vì Ziouv se yietc dauh nguồn phước zien bun yie. Mv norm ziouc mbuo lomh nzoih souv jiez sin.